Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mas Bro Amang di sini. Hari ini Mas Bro akan melanjutkan lagi videonya perjalanan umrah Mas Bro ya. Dan perjalanan kali ini kita keliling-keliling saja Mas Bro. Kita singgah ke rumahnya atau tempat kediaman Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Terus kita ke Jabal Uhud, mungkin itu ya, ke gua itu. Dan di dalam gua itu ada sesuatu yang harum ya bro, di situ. Dan kita sedikit-sedikit menikmati pemandangan waktu di jalan-jalan, Mas Bro rekam dari dalam bis dalam perjalanan. Tapi Mas Bro potong sedikit saja ya bro, karena itu panjang banget bro perjalanannya, mungkin sekitar 40 menitan atau lebih lah. Ya, terima kasih buat kalian yang sudah menonton dan silahkan kalian tonton lagi video ini. Oke, terima kasih. But it's not you. Oke, what's up bro, brother. Nah, Mas Bro lagi di pelataran hotel nah bro. Sini di muka nih ada orang baulah sejadah nih bro yang bertulisan, nah, liatakan lah. Wah, nya pakai itu bro. Nah, bagus. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indonesia. Ya, Indonesia. Indonesia. Ya, terima kasih, terima kasih. Dari mana Indonesia? Indonesia di Banjarmasin. Masya Allah. Pernah ke Indonesia nggak? Enggak. Wah, keren, keren. Mantap, mantap. Kita lihat-lihat dalam dulu ya. Nah, bro, banyak tasbih nih, bro. Tasbih, nah, kopiah ada nah, Mas Bro kayaknya nah, nukar kopiah saku nah. Iya, oleh-oleh gasan buhannya nih. Nah. Nah, hirang-hirang lagi saku nah. Kita coba, Bang. Kita coba kopiahnya dulu. Wih, bagus nah. Keren. Mantap nih hirang nih. Hirang nih sebuting nah, Mas Bro nukar nah. Lah. Kita coba-coba dulu ya. Ini bagus jua nah putih nah. Bagus dua. Kita beda-beda aja nukar lah. Putih, yang putih. Ya, assalamualaikum. Bagus nih, bagus. Bagus, ha? Bagus. Bahannya bagus nih, bahannya. Kok kopiah lu nah? Bagus. Wah, ganal. Kabir. Udah ini hirang nah. Cari dulu lah. Lain pang tuh, anu, Nah, ini baik lah, Mak. Baik kali. Nah, ini aja nah. Kayaknya lo kan banyak nukar deh, sebuting boleh. Tahu? Lakuni lah. ايوه. والله. والله. الحين تبي السعودية ولا البحرين تبي؟ طيب. Mana orang itu kah? ايوه، انا والله. هذا بقايا من اول، اول ما شاري. Berapa, Bang? Berapa nih? Berapa? Ini 10 rial. 10 rial. يا اخي كذا وجدت البحرين. 50 ribu. Oh, ya. Oke. Kita handak bafoto dulu, bro, enak lah, di sekitaran Masjid Nabawi kita handak bafoto dulu. Foto di lawang situ aja. Nah, tuh. Bukaan ini lawang. Tuh maksudnya bukan kayak apa. Tuh bubuk padi itu kayak apa pulang? Mas Bro handak menuju di kubah, kubah Nabi dulu nah, handak befoto situan ja. Jadi Mas Bro handak ke sana dulu. Dingin banar bro cuacanya bro, dingin sekali. WC biniannya. WC dia kami kah? Handak wudu kalo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. من أين أنت؟ What? Where are you from? From Iran. Hah? Iran. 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 I'm from Indonesia. English. Nice to meet you. English. Thank you, thank you. Oke, what's up brother, Mas Bro nah berada di makam Rasulullah, kubahnya Rasulullah. Kita lihat lah. Ini dia bro. Kita zoom lagi bro ya. Ada gin. Nah. Dudukan aja bro ya, sini santai dulu. Ini cuaca panas bro ya, panas memang panas nah. Panas bro, tapi dingin, telinga dingin. Masalahnya beangin-angin bro di sini. Makanya Mas Bro besurban. Oh, ada surban bro, supaya menutupi telinga bener ya surban tuh. Kita udah habis sholat zuhur nah bro, keluaran sholat zuhur kita. Kita mau makanan dulu, habis ini kita jalan-jalan lagi tuh bro, ke mana tuh, mengunjungi kunjungan-kunjungan tuh banyak mana tadi, berapa buting kan, kada ingat jua ngaran-ngarannya. Kayak itu aja infonya dulu lah, doakan Mas Bro mudahan sehat, lancar aja di sini, amin amin. Ada sedikit-sedikit. Ya. 3 hari 3 malam ndak dikuburkan karena menunggu apa? Menunggu kepemimpinan yang di sini. Iya. Kalau belum ada gantinya, Rasulullah itu tetap sebagai khalifah di sini. Walaupun sudah tidak ada, sudah wafat. Makanya terus Sayyidina Ali mengatakan Sayyidina Abu Bakar yang patut. Kata Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar yang patut. Karena dia orang pemberani. Iya. Orang pemberani, dia bisa menantang orang-orang kafir Quraisy dan juga setan pun, jin pun ketakutan kalau mendengar namanya. Terus yang ditunjuk oleh sahabat Ansor dan sahabat Muhajirin itu yang ditunjukkan itu Sayyidina Abu Bakar. Karena dia yang patut, karena orangnya adil dan mertua dari Rasulullah. Diangkat menjadi khalifah. Setelah dilantik, maka langsung Rasulullah dimandikan, langsung dikuburkan. 3 hari. Dari hari Senin, wafatnya itu hari Senin pagi. Awal apa namanya? Awal sholat duha. Iya. Dia meninggal. Dikuburkan hari Rabu. Senin, Selasa, Rabu. Hari Rabu sore dikuburkan. Biasanya banyak orang yang membawa air itu 5 liter gitu. Kantong 5 literan itu dibawakan, dipenuh dengan air. Dibawa. Menjadi segala obat. Macet. Macet. Kadang. Ada keretanya. Assalamualaikum. Nah, ini depan ni rumahnya Hasan Hussein. هذا بيت إمام حسن حسين. أيوة. إمام زين العابدين. بيبي فاطمة. Mungkin bisa masuk karena ada orang masuk rumahnya itu. Di luarnya. Ini sumur. Ini anu apa, toilet. Oh, toilet. Ya, sekalian sumur. Masya Allah. Oke. Oke, what's up, bro, brother, Mas Bro berada di rumahnya Hasan Husin nih, bro. Di sini nih ada rumahnya. Sejarahnya di sini, bro, ini toiletnya, ini tempat mandi, tempat sumur ada di situ tadi. Panas banget cuacanya nih, bro. Nah, ini ada rumahnya Hasan Husin, bro. Oke, thank you. Burung mana? Ini tempatnya Hasan Husin di sini, bro. Ini pemandiannya sini, toilet sebelahnya tuh sumur, bro. Banyak merpatinya. Kalau di sini rumahnya nih, bro. Di kandang urang, bro, sakulilingan sini. Kada kawa masuk. Kabangan burung banyak banar. Oke, what's up, bro, brother? Nah, bro, ini gunungnya batu, bro, nah. Ai batu wara nih gunung ini, Gunung Uhud nih, bro. Ya, pai batunya nah. Kada kayak tanah nih, bro, batu wara gunung ini nah. Gunungnya batu. Kan handak masuk ke gua. Raminya. Mas Bro. Love. Nana. Bukan, apa tadi Pak Ustaz? Gua Hira. Mana? Yang tadi gua apa? Jabal Uhud. Itu gua yang ada di Bukit Uhud. Jabal Uhud. Gua Hira itu di Mekah. Jabal Uhud itu tempat perang. Perang Uhud itu terjadi pada tahun ketiga Hijriah. Terjadi perang besar. Musuhnya berapa? Musuhnya 1000, 3000 orang kafir Quraisy. Orang Muslim 700. Itu gunung itu panjangnya 7 kilo. Sambung menyambung. Oke, itulah tadi, bro, videonya. Ya, video perjalanan ya itu tadi ya. Perjalanan kita menikmati jalanan-jalanan di Arab, di Madinah. Bagaimana suasananya kan banyak batu-batu, banyak gunung-gunung ya, bro. Dan terima kasih buat kalian yang sudah subscribe, kalian yang sudah like, yang komen, yang share, yang sudah mendukung Mas Bro pokoknya. Mas Bro ucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.